Jadi, sanak, ikolah akibat baburu patang, si Unyil matonyo buto, sanak. Kanai babi lah mamutiah matonyo. Kalau ado sanak nan tantu ubeknyo, tolong agiah solusinyo, sanak, yo. Nyil. Manangan ya, Bang. Kaduo-duonyo, Bang? Ndak ciek. Yang itu tu merah, Bang. Itulah.